Croeso i'r man tawel, ffordd newydd o wyddio gyda'n gilydd fel cymuned o eglwysu. Bob wythnos byddwn yn gwrando gyda'n gilydd ar rhan o'r ysgrythur, gan dalu sylw i be mae Duw efallai'n ei ddweud wrthym drwy'r geiriau hyn. Rwy'n eisiau rhoi amser i glywed llais Duw, felly byddwn yn gwrando ar y darlleniad ddwywaith, gan gymryd amser i fyfyrio, meddwl a gweddio. Wedyn byddwn ni'n gweddio dros y byd a drosom ni ein hunan. Mae hon yn ffordd hynafol o ddod i adnabod Duw. Mae'n ymwneud â chymryd amser i glywed ei lais ef yn yr ysgrythurau ac yn y distawrwydd. Gyda'n gilydd rydyn ni'n gobeithio dyfnhau ein ffydd, y cysylltiad rhyngom ni a'n cariad tuag at fyd Duw. Daw'r darlleniad o Efengyl Matthew, y 10fed bennod, gan ddechrau yn adnod 24. Dydy disgybl ddim yn dysgu ei athro, a dydy caethwas ddim uwchlaw ei feistr. Mae'n ddigon i ddisgybl fod yn debyg i'w athro, ac i gaethwas fod fel ei feistr. Os ydy pennaeth y tŷ yn cael ei alw'n Beelzebul, hynny ydy y diafol, ydy pawb arall yn y teulu'n disgwyl cael pethau'n haws? Felly peidiwch ei hofni nhw. Bydd popeth sydd wedi guddio yn dod i'r golwg, a phob cyfrinach yn cael ei datgelu. Yr hyn dwi'n ei ddweud o'r golwg, dwedwch chi'n agored yng ngolau ddydd. Beth sy'n cael ei sibrwd yn eich clust, cyhoeddwch yn uchel o bennau'r tai. Peidiwch bod ofon pobl. Maen nhw'n gallu lladd y corff, ond fedrwn nhw ddim lladd y person go iawn. Duw ydy'r un i'w ofni. Mae'r gallu ganddo i ddinistrio person a'i gorff yn uffern. Beth ydy gwerth aderyn y to? Dych chi'n gallu prynu 2 ohonyn nhw am newid mân. Ond does dim un aderyn bach yn syrthio'n farw heb eich tad wybod am y peth. Mae Duw hyd yn oed wedi cyfri gwallt eich pen chi. Felly peidiwch bod ofon dim byd. Dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na haid fawr o adar y to. Pwy bynnag sy'n dweud yn agored o flaen pobl eraill ei fod yn credu yno fi, bydda innau'n dweud yn agored o flaen fy nhad yn y nefoedd fod y person hwnnw'n perthyn i mi. Ond pwy bynnag sy'n gwadio ei fod yn credu yno fi o flaen pobl eraill, bydda innau'n gwadio o flaen fy nhad yn y nefoedd fod y person hwnnw'n perthyn i mi. Peidiwch meddwl fy mod i wedi dod â heddwch i'r byd. Dwi ddim yn dod â heddwch ond cleddyf. Dwi wedi dod i droi mab yn erbyn ei dad, a merch yn erbyn ei mam, merch yng nghyfraith yn erbyn mam yng nghyfraith. Bydd eich teulu agosa yn troi'n elynion i chi. Dydy'r sawl sy'n caru ei dad a'i fam yn fwy na fi ddim yn haeddu perthyn i mi. A dydy'r sawl sy'n caru mab neu ferch yn fwy na fi ddim yn haeddu perthyn i mi. Dydy'r sawl sydd ddim yn codi ei groes a cherdded yr un llwybr o hunan aberth a mi ddim yn haeddu perthyn i mi. Bydd y sawl sy'n ceisio amddiffyn ei fywyd yn colli'r bywyd go iawn. Ond y sawl sy'n barod i ollwng gafael ar ei fywyd er fy mwyn i yn diogelu bywyd go iawn iddo'i hun. Mae hwn yn ddarn anodd i'w ddarllen. Mae Iesu'n dweud na fydd hi'n hawdd bod yn un o'i ddisgyblion. Yr un fath y bydd pobl yn amharu arno ac yn ei gamdrin yntau, bydden nhw'n gwneud yr un peth i'w ddilynwyr.
Sut dwi'n teimlo am hyn? A dyma sut dwi'n deall y bywyd Cristnogol. Bydd camdriniaeth yn digwydd yn y dirgel, meddai Iesu. Ond peidiwch â gofni, bydd popeth yn dod i'r amlwg yn y diwedd. A'i dweud yma Iesu y bydd yr anghyfiawnder a'r dioddefaint sydd ar ddilynwyr Iesu yn cael ei datgelu, ac y byddan nhw'n cael cyfiawnder yn y diwedd. Felly, paid â gofni. Fi sy'n ofni newid ac ofni bod yn wahanol. Paid â gofni. Dwi'n enwi fy ofon ac yn dod â nhw at Dduw nawr. Dyn ni'n gwrando ar y darlleniad unwaith eto. Dydy disgybl ddim yn dysgu ei athro, a dydy caethwas ddim uwchlaw ei feistr. Mae'n ddigon i ddisgybl fod yn debyg i'w athro, ac i gaethwas fod fel ei feistr. Os ydy pennaeth y tŷ yn cael ei alw'n Beelzebul, hynny ydy y diafol, ydy pawb arall yn y teulu'n disgwyl cael pethau'n haws? Felly peidiwch a'u hofni nhw. Bydd popeth sydd wedi guddio yn dod i'r golwg, a phob cyfrinach yn cael ei datgelu. Yr hyn dwi'n ei ddweud o'r golwg, dwedwch chi'n agored yng ngolau ddydd. Beth sy'n cael ei sibrwd yn eich clust, cyhoeddwch yn uchel o bennau'r tai. Peidiwch bod ofon pobl. Maen nhw'n gallu lladd y corff, ond fedrwn nhw ddim lladd y person go iawn. Duw ydy'r un i'w ofni. Mae'r gallu ganddo i ddinistrio person a'i gorff yn uffern. Beth ydy gwerth aderyn y to? Dych chi'n gallu prynu 2 ohonyn nhw am newid man. Ond does dim un aderyn bach yn syrthio'n farw heb eich tad wybod am y peth. Mae Duw hyd yn oed wedi cyfri gwallt eich pen chi. Felly peidiwch bod ofon dim byd. Dych chi'n llawer mwy gwerthfawr na haid fawr o adar y to. Pwy bynnag sy'n dweud yn agored o flaen pobl eraill ei fod yn credu yno fi, bydda innau'n dweud yn agored o flaen fy nhad yn y nefoedd fod y person hwnnw'n perthyn i mi. Ond pwy bynnag sy'n gwadio ei fod yn credu yno fi o flaen pobl eraill, bydda innau'n gwadio o flaen fy nhad yn y nefoedd fod y person hwnnw'n perthyn i mi. Peidiwch meddwl fy mod i wedi dod â heddwch i'r byd. Dwi ddim yn dod â heddwch ond cleddyf. Dwi wedi dod i droi mab yn erbyn ei dad, a merch yn erbyn ei mam, merch yng nghyfraith yn erbyn mam yng nghyfraith. Bydd eich teulu agosa yn troi'n elynion i chi. Dydy'r sawl sy'n caru ei dad a'i fam yn fwy na fi ddim yn haeddu perthyn i mi. A dydy'r sawl sy'n caru mab neu ferch yn fwy na fi ddim yn haeddu perthyn i mi. Dydy'r sawl sydd ddim yn codi ei groes a cherdded yr un llwybr o hunan aberth a mi ddim yn haeddu perthyn i mi. Bydd y sawl sy'n ceisio am ddiffyn ei fywyd yn colli'r bywyd go iawn. Ond y sawl sy'n barod i ollwng gafael ar ei fywyd fer fy mwyn i yn diogelu bywyd go iawn iddo'i hun. Mae yna nifer o bethau yma sy'n anodd i llyncu. Mae Iesu'n cyflwyno ei hun fel rhywun sy'n tarfu ar bethau. Mae'n dod i darfu ar gysylltiadau teuluol, gan ddweud bod y berthynas ag yn bwysicach na phopeth arall. Dwi'n ffeindio'r geiriau yma'n anodd. Fel gŵr, fel
tad a tatci, mae Iesu'n fy herio i. Dwi'n teimlo'n anghyffwrddus. Felly dwi'n troed yr arglwydd nawr ac yn gofyn iddo fe helpu i'w ddilyn. Ac yna mae'n ein hannog ni godi yn croes a'i ddilyn. Ac yna daw ychydig o bws. Os ydw i'n ceisio achub fy mywyd, bydda i'n ei golli. Os ydw i'n barod i'w golli, bydda i'n ei ffeindio. Ac yna mae'n ein hannog ni i godi ein croes a'i ddilyn. Dwi'n meddwl am fy hunan ffug a fy hunan go iawn. Yr hunan ffug lle mae angen bwydio fy ego gan gael egni o glod pobl eraill. Yr hunan go iawn sy'n dibynnu ar Dduw ac yn cael ei egnio gan ddoef. Gweddio. Dduw cariadus, diolch am yr amser yma i'r gilydd. Wrth i ni wyddio gyda'r ap gweddi.pre, dyn ni'n cofio am ein trefi a'n dinasoedd, am arweinwyr eglwysig a dinesig, a phawb sy'n gweithio ar lles pawb arall. Dros weinidogion gan ddiolch i ti amdanynt ac am ei heffaith ar gymunedau ar draws cenedlaethau. Dyn ni gwyddio dros yr eglwys sy'n cael ei herlyd ar draws y byd, lle mae darlleniad heddiw yn taro tant ac yn golygu cymaint iddyn nhw. Dduw a danfonwr, danfon ni. Dduw a ddanfonwyd, tyrd gyda ni. Dduw sy'n nerthu'r rhai sy'n mynd, grymusa ni, mwyn i ni fynd am byth ac i bobman gyda ti, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Amen.